Сывӑ-и, туссем! Пурне те ҫуркуннехи хӗвеллӗ салам пултӑр! Мӗнлерех пурӑнатӑр? Эфирта яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑм. Паянхи пӗрремӗш сюжетпа паллаштарма васкатӑп. Пушӑ вӑхӑта ташласа-юрласа кӑна мар, ӑс-тӑна аталантарса та ирттерме май пур. Юлашки ҫулсенче республикӑра интеллектуаллӑ вӑйсене хутшӑнакансем йышлӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин интеллектуаллӑ вӑйсен клубӗн ертӳҫи Алексей Пантелеймонов каласа пачӗ. 2013-мӗш ҫултанпа ҫамрӑксем чӑннипех те ӑс-тӑна аталантаракан вӑйсене питӗ хӗрӳ хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлӗвӗсене кашни кун тенӗ пекех туптаҫҫӗ. Пӗре интересленсе кайса пушӑ вӑхӑтра ҫак вӑйӑсемпе пурӑнаҫҫӗ тесе те калама пулать. Ҫамрӑксем хушшинче мӗн ӑҫта хӑҫан, Ворошилов стрелокӗ, Брейн-ринг тата Своя игра юхӑмсене йӗркелесе яраканӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен хастар ҫамрӑк Алексей Пантелеймонов. Салам, Леша, каласа пар-ха пире, ӑҫтан тата мӗншӗн эсӗ интеллектуаллӑ вӑйсемпе интересленме пуҫланӑ? Ларатпӑр телевизор умне, куратпӑр мӗн ӑҫта хӑҫан интеллектуаллӑ вӑйӑна. Ҫавӑн пекех шӑматкунпа вырсарни кун НТВ каналпа кашни эрнере иртетчӗ своя игра. Ҫакӑн пек вӑйӑ. Кашнинчех курса-курса пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӗнтӗ ман интересӗ вӑйланса пынӑ. Тата ӗнтӗ шӑматкун, кайран вырсарни кун иртетчӗ «Умницы умники» передача пӗрремӗш каналпа. Манӑн шӑллӑм та, йӑмӑк та пӗрле тӑрӑшаҫҫӗ аталанса пымашкӑн. Аслӑ пӗлӳ паракан шкула вӗренме кӗнӗ хыҫҫӑн хам пӗтӗмпех йӗркелеме тытӑнтӑм. Манӑн тус-юлташсем пулӑшса пыраҫҫӗ мана ҫак ӗҫре. Кашни эрнере тенӗ пекех пирӗн иртеҫҫӗ вӑйӑсем, тӗрлӗ вӑйӑсем. Чи интереслисем вӗсем интеллектуальное шоу «Ворошиловский стрелок» и «Мӗн ӑҫта кӑҫан». Ҫавӑн пекех эпир тӑрӑшатпӑр тӗлме «Своя игра» вӑйӑна тата «Брининг» вӑйӑна. Интеллектуаллӑ вӑйӑсен шайӗ паянхи куна республикӑра мӗнлерех ӳссе ҫитнӗ? Паянхи кун пирӗн ҫамрӑксем питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, интеллектуаллӑ шоу «Ворошиловский стрелок» енӗпе пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗн команди хальлӗхе пырать пӗрремӗш вырӑнта. Пӗтӗм Раҫҫей рейтингӗнче Че Гевара Уругвая команда. Ҫавӑн пекех тепӗр ик-виҫ команда 20 чи вӑйлӑ командӑсен йышӗнче. Эпир тӑрӑшатпӑр, студентсене явӑҫтаратпӑр, аталанса пыратпӑр. Кӑҫалхи чи пысӑк мӗн ӑҫта хӑҫан ӑмӑрту виҫӗ тапхӑрпа иртрӗ. Вӑйӑра аслӑ тата вӑтам професси илекенсем 30 ытла команда тупӑшрӗҫ. Ҫамрӑк пӗлӳҫӗсем хушшинче час-часах Раҫҫейри вӑйӑсенче хутшӑнакан командӑсем те, хӑшӗсем вара пӗрремӗш хут та вӑйсене тӗрӗслекенсем те пур. Чи ӑстисем кашни ҫул тӗрлӗ енчен пӗлӳ паракан Молгород и Волга-Селигер ҫамрӑксен форумӗсене хутшӑнса пысӑк ҫитӗнӳсемсӗр таврӑнмаҫҫӗ. Яш-кӗрӗм палӑртнӑ тӑрӑх, пур интеллектуаллӑ вӑйӑ та вӗсене питӗ килӗшет. Ҫӗнтерсе е выляса янӑ туйӑмсем вӑйӑсене тата та шаларах туртса кӗрсе каяҫҫӗ. Кашнинчех Алексей шутласа кӑларнӑ ыйтӑвӗсем экономика, спорт, вӗренӳ, обществӑра пулса иртекен тапхӑрсемпе тӗрлӗ пулӑмсене пырса тивеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Алексей республикӑра чылай мероприятие час-часах хутшӑнать. Спортпа та туслӑ, волонтерство ӗҫӗпе хастар ӗҫлесе Хусанти универсиадӑра, Сочири параолимпиадӑра пулса курнӑ, тӑтӑшах донор пулса юн парать. Паянхи ӑнӑҫлӑ ҫамрӑкӑн сӑнарне эсӗ мӗнлерех куратӑн? Хӑвна ӑнӑҫлӑ ҫамрӑк тесе шутлатӑн-и? Ҫамрӑк Вӑл пур ӗҫре те хӑйне май ӗлкӗрсе пыракан, хӑйне кирлӗ пек шухӑшласа ӗҫ туса пыракан ҫамрӑк ӗнтӗ вӑл. Хам пирки каласан ӗнтӗ эпӗ позитивлӑ шутлатӑп, эпӗ малалла туртӑнатӑп, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗренсе те, ӗҫлесе те хама шыраса пурнӑҫра пурӑнмалӑх вырӑн тупасшӑн. Ҫавӑн те вӑл ӑнӑҫу енне туртӑнни пулать. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксен гвардипе пӗрле тачӑ тытӑнса ӗҫлетпӗр, мероприятисем йӗркелетпӗр, хутшӑнатпӑр. Ҫак ҫамрӑк гвардин активисчӗсемпе пӗрле ӗҫлеме питӗ хавас эп. Пурте мала туртӑнаҫҫӗ, аталанасшӑн, позитивлӑ шутлаҫҫӗ те савӑнӑҫлӑ ҫамрӑксем. 2015 ҫулта вӑйсене ирттерекенсем Раҫҫейри литература, Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкне тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ чылай вӑйӑ йӗркелӗҫ. Тата та ҫӗнӗ юхӑм ҫуралать. Кӗвӗ тата фильм тӗрӗс пӗлсе илессинче йӗркеленӗ вӑйӑсем. Апла пулсан ҫамрӑксен аталанӑвне чикки те ҫук. Ку питӗ усӑллӑ тата кӑсӑклӑ япала. Ӑслӑ кӗнекесем вуланӑ, лекцисенче ларнӑ май сывӑ пурнӑҫ йӗркипе спорт ҫинчен те манмастӑр пуль эсир. Паян фитнес, тренажер залӗсене, ташӑ студисене ҫӳрекенсен йышӗ ӳссех пырать. Ҫула ҫитет вӗт-ха. Пурин те илемлӗ пулас килет. Хальхи ташӑ стилӗсем Шупашкарта та вӑйлӑ аталанса пыраҫҫӗ. Хастар чӑваш хӗрӗсемпе яшӗсем ҫӗнӗ йышши ташӑ стилӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫӗршывӗпех паллӑ ӑстасем пултарулӑх тӗнчине илӗртеҫҫӗ вӗсене. Нумаях пулмасть Мускав телеканалӗнчи Ташӑсем проектӑн ҫӑлтӑрӗсем Александр Волковпа Алиса Доценко чӑваш ачисене хӑйсен пултарулӑхӗпе хавхалантарчӗҫ. Александр ҫӗнӗ йышши фьюжн юхӑма хӑй шутласа кӑларнӑ. Ташӑра Волков готикӑлла сӑнарсене кӑтартать. Ҫакӑн пек техника ташӑсенче ҫупа пӗрех. Ентешӗмӗрӗн ӑсталӑхне халӗ ҫамрӑксем хӑйсем те малалла аталантарма пултараҫҫӗ. Алиса Доценкӑпа ташласа савӑнма лӑк тулли зал пухӑннӑ. Ташӑҫӑ джаз-фанк, вок, контемпорари стильсемпе паллаштарать. Кашни стиле хӑйне евӗр. Джаз-фанкра хусканусем ҫӑмӑлрах, ирӗклӗрех. Ҫӗнӗ йышши вок юхӑмра теорипе ятарлӑ техникӑна пӗлмелле. Ку стильпе ташлакансем Шупашкарта ҫукпа пӗрех. Контемпорарире вара кӗлеткен пластики вӑйлӑ пулмалла. Мастер-классем ҫӑмӑлах пулмасан та пурте тӑрӑшни палӑрать. 5 сехет сисӗнмесӗрех иртет. Кашниех кунта ҫӗннине пӗлме пултарчӗ. Чылай ҫын килни Алисӑна ӗҫлеме чӑрмантармарӗ. Вӑл вӗсен вӑй-хӑвачӗпе хавхаланчӗ кӑна. Телевизорта эпӗ Алиса Доценкӑна курнӑ. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ, ҫавӑнпа та эпӗ кунта килнӗ. Вӑл лайӑх, илемлӗ, питӗ вӑйлӑ ташлать. Мана ташлама питӗ килӗшет. Манӑн юлташсем питӗ ташлама юратаҫҫӗ. Паянхи мастер-класс мана питӗ килӗшрӗ. Ташлама кирек хӑҫан та пуҫлама пулать. Чи пӗлтерӗшли – хӑвӑн ума ҫирӗп тӗллев лартни тата ӑна пурнӑҫлама тӑрӑшни, палӑртрӗҫ вӗсем. Ӑста ташӑҫсем Шупашкарсене тӑрӑшулӑхшӑн мухтарӗҫ, май тупса татах та килме шантарчӗҫ. Ҫӗр ҫинче миҫе ҫӗр профессишӗ ҫитменнине вӗсем пӗрмай ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Аквизитор, фандрайзер, сейлс-менеджер хӑшӗ-пӗрне эп халиччен илтмен те. Пурте пӗлекен профессисем те вӑхӑт иртнӗҫемӗн улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрмай ӑсталӑха ӳстермелле. Республикӑри вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсем ӗҫ профессисен чемпионатӗнче хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслерӗҫ. Вӗсен тупӑшӑвне эпир те кайса куртӑмӑр. Ӳссен эсӗ кам пулатӑн тесе кашни ачаран ыйтаҫҫӗ. Пӗчӗк чухне пирӗнтен нумайӑшӗ шофер, строитель, повар, сутуҫӑ, пӗр сӑмахпа, рабочи пулатӑп тет. Паян шӑпах ӗҫ профессине ала илекенсем вырӑн шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Квалификациллӗ электриксемпе слесарьсене пысӑк шалу тӳлеме те хатӗр. Ӑсталӑха ӳстерме вара ҫакӑн йышши ӑмӑртусем пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсен шӑпине электротехникӑпа, юсавпа, строительствӑпа, апатлану отраслӗпе ҫыхӑнтарас кӑмӑллисем хутшӑнчӗҫ унта. Каменщиксен тупӑшӑвӗ икӗ куна пычӗ. 20 сехетре чӳречесем хушшинчи ҫаврака стенана купаламалла пулчӗ вӗсен. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫне эпир сакӑр критерипеле хаклатпӑр. Пӗрремӗш критерийӗ кирпӗч конструкцийӗн тӑршшӗпе сарлакӑшӗсем конкурс ӗҫӗпе пӗрмай пулмалла. Кирпӗч конструкцийӗ ҫине пӑхсан унӑн хитрелӗхне, таса ӗҫленине тата ытти критерисене те хакламалла. Конкурс условийӗсем стройкӑри стройкӑри условийӗсемпе пӗрех. Конкурса хутшӑнакансем керамика кирпӗчпеле, известь растворӗпеле ӗҫлеҫҫӗ. Плиткӑпа ӗҫлекенсен те ӗҫ хӗрӳ пырать. Яшсен чӑваш тӗррине сӑнлакан ӳкерчӗк хумалла. Ҫамрӑксен шучӗпе чи йывӑрри плиткӑна касасси. Вӑл часах ванма пултарать. Эпӗ конкурсра хутшӑнма шутларӑм, мӗншӗн тесессӗн эпӗ плиточника вӗренетӗп. Хутшӑнса пӑхас терӗм конкурсра. Республика этот масштабӗпе хам ытти ачасемпе. тавлашӑя тесе. Ытти ачисем мӗнле хунине пӑхасшӑн. Пирӗн компетенци плитка хурасси. Ку чемпионата Шупашкарти транспортпа строительсен технологи техникумӗнче студенчӗсем ҫеҫ хутшӑнма килӗшрӗҫ. Конкурсра хутшӑнакансем чӑваш тӗррине плитка хурса тӗрлеҫҫӗ. Пӗрремӗш утӑм турӑмӑр ӗнтӗ. Хутшӑнма хӑрамарӑмӑр. Пуҫӑннӑ ӗҫе йӗркеллӗ вӗҫлессе шанатпӑр. Вӗсен пултарулӑхне ҫак критерисемпе тӗрӗслетпӗр. Плитка тӗрӗс каснине, ӗҫ ҫиелтен пӑхса мӗнле пурӑннине, тӳрӗ хурнине, плитка хушшисене хушшисенче пӗр пек хӑварнине, ӳкерчӗк тӗрӗс пуҫтарнине тата ытти критерисем те пур. Апатланупа коммерци техникумӗнче вара виҫӗ кун сӑмсана ҫуракан тутлӑ шӑршӑ тӑрать. Экспертсем унӑн тутине ҫеҫ мар, тулаш илемне те хак параҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе хатӗрлемелли технологие пӑхӑннине те шута илеҫҫӗ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ ҫак конкурсра участвовать тунӑшӑн. Эп шутланӑ тӑрӑх пурте кунта хатӗрленсе килнӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене питӗ лайӑх кӑтартаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ те, эпӗ те питӗ нумай хатӗрленӗ. Пӗлтӗртенпе рабочи профессисен чемпионатне кондитерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗлӗнмелле илемлӗ тортсемпе ытти пылак ҫимӗҫ тӑваҫҫӗ. Кун пеккисене лавккасенче курма ҫук. Республикӑри ӑмӑртура ҫӗнтернисем Атӑлҫи округри чемпионата хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Самарӑра иртмелле. Рабочи профессисен наци чемпионатне вара каярах Хусанта йӗркелӗҫ. Кун пек ӑмӑртусене хутшӑнакан ҫамрӑксене ӗҫ сӗнекенсем хаваспах хӑйсен ушкӑнне илӗҫ. Вӗсем ҫӗнӗлӗхе ӑша хывма, пӗрмай вӗренсе ӑсталӑхне туптама хатӗр-ҫке. Кун пек ӗҫченсем вара кирек ӑҫта та кирлӗ. Кашни уяврах эпир ҫывӑх ҫынсене кӑмӑллӑ парнепе тӗлӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Лавккаран туянни вӑл пӗр япала, хамӑр алӑпа хатӗрлени кирек камӑн кӑмӑлне те уҫма пултарать. Манӑн тантӑшӑм Нина та Маяковский ячӗллӗ библиотекӑна кайса мастер-класа хутшӑнчӗ. Унта вӑл Шупашкарти тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ача сачӗн шӑпӑрланӗсемпе открыткӑсем, чечек ҫыххисем хатӗрлерӗ. Кам валли-ши? Владимир Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра час-часах интереслӗ тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче унта черетлӗ мастер-класс иртрӗ. Пепкесем хаклӑ ҫыннисем валли тӗрлӗ пӗчӗк парнесем хӑйсен аллисемпе ӑсталарӗҫ. Ҫак уяв патне вӗсем питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа та пулас чечек ҫыххипе открытка пайӗсене эпир ҫитичченех касса кӑларнӑ. Ӗҫ пуҫличчен сӗтеле варалас мар тесе ӑна пӗр-пӗр япалапа витмелле. Кайран алла каснӑ симӗс хут илетпӗр. Ӑна хуҫлататпӑр, чечек тунин кӳлепине паратпӑр. Ӑна клейпа ҫыпӑҫтаратпӑр. Ун хыҫҫӑн ҫак пайсене чечексемпе илемлететпӗр. Акӑ чечек ҫыххи те хатӗр. Кӑшт кансан тепӗр парне ӑсталатпӑр. Ун валли тӗрлӗ тӗслӗ хут, касса кӑларнӑ чечексем, ҫулҫӑсем кирлӗ. Вӗсене тулаш енне капӑрлатса ҫыпӑҫтаратпӑр. Открыткӑна ӑшӑ сӑмахсем ҫырма та манмастпӑр. Паян эпир ача сачӗсемпе ҫавӑн пек ал алпа хатӗрленӗ амӑшсене, аппӑшӗсене, йӑмӑкӗсем валли, кукамай асаннесем валли ҫавӑн пек илемлӗ букет парне вӗрентӗмӗр. Ҫак заняти ачасене ал ӗҫе, ал ӗҫне юратма вӗрентет тата илеме, илеме, хитрене курма вӗрентет. Алӑпа хатӗрленӗ парнене кирек кам та хаклӗ. Мӗншӗн-ха пирӗн ырӑ туйӑм валеҫсе хамӑр тӑван ҫыннӑмӑрсен кӑмӑлӗсене ҫӗклес мар? Ҫак тӗнчене татах та ырӑрах тӑвар. Ҫакӑнпа эпир вӗҫлетпӗр. Пирӗн кӑларӑмсене курма ан манӑр. Хӑвӑр шухӑшсене те наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте страницине ҫырса пӗлтерӗр. Чипер юлӑр!